Luso lakulekanisa zinthu limatukula anthu a mtima wakufuna kwabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timagawana mawu a Mulungu amene timatchula kuti Yesu Khristu mwini wake. Paja iye anabwera ngati mawu, ndipo atabwera ku dziko lino lapansi anazakhala pakati pathu. Lero tikunena kuti luso lakulekanisa zinthu limatukula anthu a mtima wakufuna kwabwino. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Ahebri chapter cha 4 kuyambira ndime ya 12 mpaka na ndime ya 13. Paja mawu a Mulungu ndi amoyo ndi ogwira ntchito mwamphamvu, ndi akuthwa koposa lupanga lakuthwa konsekonse, amabaya mpaka molumikizirana mwa moyo ndi mzimu, ndiponso molumikizirana mfundo za mafuta am'mafupa. Amaweruza ngakhale zimene anthu amalingalira ndi kulakalaka m'mitima mwawo. Pamaso pa Mulungu palibe kanthu kobisika, zonse zili poyera ndipo nzovundukuka pamaso pa Iye, zimene pamaso pa Iye amene tiyenera kumfotokozera zonse zimene tachita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Vesi imodzi imene ndimakonda kwa basi ndi Miyambo 25 ndime ya 2. Amanena kuti ulemerero wa Mulungu wagona pakubisa zinthu, mmenemo ulemerero wa mfumu wagona pakufufuza zinthuzo. Ulemerero wa Mulungu wagona pakubisa zinthu, mmenemo ulemerero wa mfumu wagona pakuzifufuza zinthuzo. Tikakamba za kubisa, apapa tikamba za kubisa komanso kufufuza. Tikakamba za kubisa, njira imodzi yobisira zinthu ndi kuzikutira ndi zinthu zinzake, ndiyo mazibisa. Kuziunjirira ndi zinthu zinzake, kuziyika pakati pa zinthu zinzake, ndi timanena kuti munthu uyi wabisa. Madzi okoma a mzimbe Mulungu anawabisa muzimakoko zake zija. Chikokonati, mukachitenga chikokonati choyera chija amachibisa muchikhungwa chake chonyasa chija cholimba chimakhala kunja chija. Ameneyo ndiye Mulungu, ndi khalidwe lake kubisa ndithu zinthu zabwino. Nzeru anazibisa mu ubongo. Mukayang'ana abale, muona kuti Mulungu wathu ndi Mulungu amene siwangokhala obisa zinthu ayi, komanso iye mwini ndi wobisala. Mukatenga Isaiah 45 ndi 15, akunena kuti ndithu dinu ndinu Mulungu wobisika. Ambuye Yesu anapereka fanizo la chuma chobisika m'munda, Mateyu 13 ndi 44. Kumeneku ndiye kubisa. Umalumikiza zinthu, umaunjika zinthu pamodzi kuti ubise china chake. Zikakhala zobisika choncho, palibe amene angazigwiritse ntchito, chifukwa ndi zobisika, pokhapokhapo azitulukire azipeze. Tikapitano ku nkhani yakufufuza, timafufuza bwanji? Amene akufufuza amayambano kulekanisa zinthu. Paunjikidwa zinthu apo, tandifufuzireni mpeni uli apa, ndi umayamba kuchosapo chimodzimodzi, umayamba kulekanisa zinthu zija. Akati anthu akupanga kafukufuku, ndiye kuti pali mphekesera zambirimbiri, ndiye akumasakatula imodziimodzi nayisiya apo. Akumaoneka munthu mmodzimmodzi payekha namusiya paja, ndipo akumasakasaka pamene pali choona kuti mpaka nachipeze. Ukamasaka zinthu m'nyumba mwako, umachosa chimodzimodzi mpaka upeze chimene ukuchifunacho. Mukumbukira Ambuye Yesu adapereka fanizo la ndalama yotayika, Luka 15 ndi 8. Akunena kuti mayiyu pofuna ndalama yake imene inatayika ija, amasesa m'nyumba muja ndi kufufuza mosamala mpaka atayipeza. Amayamba kuchosa chimodzimodzi, amayamba kulekanisa chimodzimodzi. Chifukwa ndinena kuti kufufuza ndi kulekanisa zinthu. Munthu aliyense akuyenera kuziwa Kuti Mulungu adayika chuma cha mitundumitundu mdziko lathu lino. Nchifukwa chake ena amapita kukawerenga za umoyo, ena amapita kukaphunzira za miyala, ena amakaphunzira za maganizidwe. Konseku kumakhala kupanga kafukufuku, kufunafuna kufukula chuma chimene Mulungu anabisa mdziko muno. Kofukulako kumakhala kulekanisa zinthu, kuchosa ichi ndi ichi, kulekanisa chija ndi ichi, nkutenga chambali imodzi ichi nkuchiyang'ana bwinobwino, nkuchizukuta, nkuchiunika bwino. Kumeneku ndiye kufufuza. Mukakwanisa kulekanisa zinthu, ndiye mmazatulukirano chuma china cha mtengo wapatali chimene chimazatuluka kuchokera mu zinthu zimene mwazisiyanisa zija. Mawu amene tawerengaja akukamba za mawu a Mulungu amene akunena kuti ndi akuthwa kwambiri kuposa mpeni wakuthwa konsekonse. Ndiye akuti amafika ngakhale pamene mafupa ndi mafuta zimalekanira, kusonyeza kuti mawu a Mulungu amamusakatula munthu, amamuchosa chimozimozi, kumulekanisa ndi kumuyikapo, ndi kumuonesa zoona za mumtima mwake, zoona za makhalidwe ake. Munthu uja atakhala kuti ndi wamtima wakufuna kwabwino, kuchokera mukusakatula kumeneko amapeza phindu loti limuthandize pa moyo wake, kuchokera mukusakatulidwa, mukulekanisidwa, mukuuzidwa chimozimozi. Ndimamva chisoni ndikamaganizira za mtundu wathu wachikuda, kuti tilibe chidwi chofufuza zinthu. Pokanika kukhala ndi chidwi chofufuza zinthu, ndiye kuti tikuzisandusa amphawi. Poti pajatu mawu aja akuti ukulu wa Mulungu wagona pakubisa zinthu, koma ulemerero wa mfumu wagona pakuzifufuza zinthuzo zobisikazo. Ndiye ifeyo ngati tili ndi ulesi ufufuza zinthu, zikufotokoza chifukwa chani umphawi sumatisiya. Kodi ifeyo kufufuza kumatiyipira pati? Mpeza kuti ngakhale nkhani yoti wangomva ulibe nthawi yoti ufufuze. Ifeyo timaoneka kuti kufufuza ayi simbali yathu, kumatiyipira pati? Chifukwa chani ifeyo tilibe mtima wakafukufuku? Milandu yathu ndi imati ikachitika imangothera mmalire, ingothera mmalere. Chifukwa chani? Tilibe chidwi chofukula zinthu, cholekanisa zinthu. Kafukufuku kapena kufufuza kumasowa kulekanisa zinthu, kuchosa chimozimozi, kuchikapo. Ndiye ifeyo nthawi imeneyo tilibe, nthawi yomasakatula chimozimozi tilibe, nthawi yomalekanisa zinthu tilibe, nthawi yofasa ndi kusakatula chimozimozi tilibe. Pamene tikufuna kuti timtenge munthu akhale mamuna athu, timtenge munthu akhale mkazi wathu, tikuyenera kupanga kafukufuku, tinsakatule chimozimozi, timulekanise chimozimozi kuti timuziwe. Simunganene kuti mwanzi wa munthu pamene simunamusakatule chimozimozi. Koma nthawi imeneyo tilibe, nthawi imeneyo tilibe. Ndi timangotenga watunthu, tiye ukakhale mamunanga, wamtunthu tiye ukakhale mkazi wanga, mapeto ake 2-3 days ukati uja wathapo. Koma ndafuna ndikumbuse membala aliyense wa Word Made Flesh kuti kuwombola kumene Ambuye Yesu atazatiwombole, chimodzi chimene akuzatiphunzitsa ndi kafufuzidwe kachuma chimene Mulungu wachibisa mdziko muno. Ndipo pamene tili mu Word Made Flesh timafuna kukwanirisa ndi kuthandiza memba aliyense kuziwa kufufuza chuma chimene chizatukule moyo wake wa mzimu komanso moyo wake wa thupi. Inuyo muphunzire kusiyanisa chimozimozi, kusakatula chimozimozi, ngakhale mawu a Mulungu aja kuwasakatula chimozimozi. Anzathu achizungu ataona mazi anazifunsa kuti kodi mazimu muli chani ndi chani? Kodi angokhala mazi atunthu kapena Zilipo zimene zapanga kuti maziwa akhale mazi. Adafuna kuwaka katula mazi aja kuti aone kuti kodi muli chani ndi chani. Ndiye anapeza kuti mazi aja muli gas wa hydrogen ndi oxygen. Atazilekanitsa ziwiri zimenezi, kulemera kwawo kunatuluka, kunakula. Anachoka pongogwiritsa ntchito mazi atunthu pakumamwa kapena kuchapira kapena kusukira zinthu. Panono amatha kungochosamo oxygen ekhayo kuti munthu akadwala akamuyikire pa oxygen ku intensive care unit ku Queens. Hydrogen iyo amathanso kungomuchosa, kungomutenga iye ekhayo ndikupangira fetereza kapena zinthu zina zacheza magesi. Kupanda kuti anali ndi luso lolekanisa zinthu, sibwenzi atatukuka choncho, sibwenzi atatukuka choncho. Inuyo yang'anani ndipo mundipasa zitsanzo zambiri za zimene anthu anakwanisa kuzilekanisa ndipo anapeza phindu pakuzilekanisa zinthu zimene zija. Mteza ngati sulekanisa makoko aja ndi chamkati chija, sudya mteza. Kuchikuda kwathuku, munthu ukadwala mutu timangouchiza uli chikhalire choncho, uli watunthu. Koma anzathu anazifunsa, kodi mutu anawulumikiza pati? Tingausegule bwanji? Ndiye anapeza ndipo amatha kuusegula mutuwu ndikuona mkatimo. Kumeneko ndiye kufufuza, kusakatula, kusiyanisa chimozchimozi. Ngakhale ubongo umene anatha kuulekanisa kuti mbali iyi kumachitika zakuti, mbali iyi kumachitika zakuti, ndikumaziwa kuti ngati tikufuna zakuti tiyang'ane mbali iyo. Luso limeneli kuchikuda kwathu sitilimbikisanayi, sitilimbikisana. Ife bora tizingochiona chatunthu chinthu chija. Komatu lero ndikukumbuseni, lero ndati ndikukumbuseni kuti zomwezo zimene simungapindule nazo kwambiri mukaziyika pamodzi, mutati mwazilekanisa ndi mtima wakufuna kwabwino, mupeza phindu lochuluka. Zili kwa iwe kulekanisa madeya ndi chimanga, kuti ukatero nkhumba zako zizidya mbali inayi deya nawe naudya mbali inayi chimanga. Kapena iyayi, zili kwa iwe ungochitenga chimanga chija chatunthu uzidya wekha. Polenga zikoli lokongolali, muone mukayang'ana Genesis, muona kuti Mulungu adalilenga polekanisa zinthu. Analekanisa thambo lakumwamba ndi dziko lapansi, madzi ndi mtunda. Kulekanisa zinthu kumatukula anthu a mtima wakufuna kwabwino, chimene inu ndi ine tikuyenera kuchiphunzira. Chopasa chidwi nchakuti pamakhala zinthu zina zimene kuziona umatha kumaganiza kuti ichi chichi sungachilekanise, sizingalekanisidwe, mwina ndi chimodzi. Kumaona ngati wafika pamapeto pakuzilekanisa zinthuzo, koma ukafasa utakhala kuti uli ndi mpeni wakuthwa ngati mawu a Mulungu anenedwa aja, umatha kuona kuti ichi tunthaso kuchilekanisa. Zilipo ziwiri izi, kutenga mpeni wako ndikulowesa pakati pa chabwinobwino ndikuchilekanisa. Nkhani imene Papa wayilemba ndi kalata yake ija imene talowano mu tsiku lachiwiri tikuyikambirana, ndi kalata imene ikugwiritsa ntchito luso la kulekanisa zinthu pofuna kupindulitsa anthu a mtima wakufuna kwabwino. Kalata imene ija ikugwiritsa ntchito luso la kulekanisa zinthu pofuna kuti apindulise mtundu wa anthu. Tikamaganiza za madaliso timangoti madaliso, tikamakamba za madaliso timangoti madaliso. Ngakhale timawapanga mosiyanasiyana, komabe m'maganizo mwathu timangoti madaliso. Lero Papa wabwera ndi kampeni kakuthwa pamene wationesa pamene pali mzere, pamene titha kulekanisa. Madaliso apachipembezo amene munthu wokhulupirira amalandira posata miyambo ndi chikhalidwe choyenerera, ndi madaliso akwa zolengedwa zonse za Mulungu amene amafuna kumpasa Mulungu malo ngakhale nkhola la ng'ombe la munthu wa makhalidwe oyipa. Ndikuti watilekanisira madaliso apachipembezo amene munthu okhulupirira amalandira posata miyambo ndi chikhalidwe choyenerera, ndi madaliso akwa zolengedwa zonse za Mulungu amene amafuna kumpasa Mulungu malo ngakhale mukhola la ng'ombe la munthu wa chikhalidwe choyipa. Pakuti Yesu sangadesedwe. Akayandikana ndi munthu woyipa, timaziwa kuti atatembenuke ndi winayo. Yesu sasowa chirumu chachikulu, Yesu sasowa malo aulemu, amangosowa kuti mumpase kampata kangachepe muone zimene angapange ndi anthu. Kusamvesesana kumene kulipo mbali ya kutanthauzira kalata imeneyi, mbali ina kutakuchokera pakusowa kwa ukadaulo umene ndikuunenawu wotha kulekanisa zinthu kuti mupeze chuma. Ukadaulo wotha kulekanisa zinthu kuti aliyense malinga ndi stage imene iye ali apeze phindu kuchokera kwa Yesu mpulumutsi wa anthu onse. Zikuvuta kulekanisa chipembezo ndi madaliso. Zikuvuta kulekanisa kuyera kwa munthu ndi madaliso a Mulungu amene Ambuye Yesu ananena kuti amagwesera mvula yake pa abwino ndi oyipa omwe. Mateyo 5:45. Pajatu timanena kuti mvula ndi madaliso. Ndiye inu mummana munthu madaliso, Mulungu ndikukamugwesera mvula. Zikuyenda. Madaliso ali ngati mphaso zabwino za matalente amene Ambuye akumagawira kwa anthu ake, aliyense malingana ndi nzeru zake, koma aliyense amutani amugawira. Mateyo 25:15. Mwini chuma anagawira chuma kwa antchito ake, aliyense malingana ndi nzeru zake, malingana ndi mmene iye angathere. Ameneyo ndiye madaliso a Mulungu, kuti madaliso amagawira Mulungu kwa anthu aliyense malinga ndi pamene iye ali. Madaliso amene anthu amene timawatchula kuti ndi ochimwa angathe kulandira, Papa akutinena kuti tikuyenera tiasiye alandire, awathandize kukwera ndi kudzafika pa msinkhu wa ifewu, ife amene tili oyesesafe, kuti nawonso azalandire tsiku lina madaliso mmene ife timalandirira. Ubale wawo ndi Mulungu ndi wofoka, ndipo akusowa gulukosi oti awathandize kukula pa ubale wawo ndi Mulungu. Koma tikangoti madaliso ndi madaliso basi, chitukuko tachilephera. Tikumbukire kuti chitukuko cha mpingo ndi moyo wauzimu chili pakulowa m'madera osalimidwa ndi kukakopako ena. Potero nthawi zina timakhala ngati kuti tazidesa ifeyo monga anachitira Ambuye Yesu, cholinga tikope ena ake. Timakhala ngati tazidesa ifeyo monga mmene wachitira mpingo wa Katolika wiki imeneyi. Koma nzeru zake ndi zomwe zija zimene mpostoli Paulo anagwiritsa ntchito pamene anayankhula pa 1 Korinto 9 ndi 19 mpaka 22. Akunena kuti kwa Ayuda ndinakhala ngati Muyuda kuti ndiwakope, kwa amene alibe malamulo a Mose ndinakhala ngati iwo omwe kuti ndiakope, kwa amene ali ndi chikhulupiriro chofoka ndinakhala ngati wa chikhulupiriro chofoka kuti ndiwakope, kwa anthu onse ndinakhala ngati iwo omwe kuti ngati nkotheka ndikope ena mwa iwo. Zonsezi ndimazichita chifukwa cha uthenga wabwino, kuti inenso ndilandire nawo madalitso a Mulungu, akuterotu Paulo. Koma mawuwa mukuamva bwinobwino? Mukuamva bwinobwino mawu amene ndamalizirawo? Kodi munganyamulebe miyala ndi kumponya papa? Ndafuna muone nzeru muzimene iyewo walembazo. Koma mutu wa ulaliki undanena kuti luso limeneli limapindulira anthu amene ali ndi mtima wakufuna kwabwino, chifukwa chona kuti nkhani yomweyi ena mukayilowesa kwina mutha kuyipotoza. Pamene kalata ija yalembedwa, anthu akufuna kwabwino angati kuyilandira kapena kufunsa mafunso owathandiza kuti ayimvese bwino. Koma anthu amene asankha kukhala oyipa ndizo akuthamanga kumakasakasaka wa mathanyula anzawo ati akadalisidwe, cholinga awononge nkhanija, aonese ngati kuti mpingo wa Katolika wavomera mathanyula, kufuna kuwononga zabwino zopulumutsa anthu ena. Ndachiona cha mtengo wapatali kuti munyengo inoyo ya Advent, pamene Ambuye Yesu akubadwira nkhola osaopa kuzisisa, kunyozeka kotheratu, mpingo wathu nawonso walowa naye nkhola, walowa naye nkhola, walolera kunyozeka. Ndipo ife amene tili Akatolika sitikuyenera kumapanga mavuvu ndi anthu otinyoza kuti tioneke kuti sife onyozeka. Aa, tikuvomere kunyozekako, bola ife tigwire ntchito ya Ambuye. Mphamvu zimene mukutha pomalimbana ndi anthu amene sikuti akusakasaka choona koma angofuna kuoneka akuchenjera, musazitayire kumeneko, koma muzigwiritse ntchito pakupemphera kwa Mulungu kuti Mulungu atichirikize pa njira imene watisiyayi. Ulemu wathu suli m'manja mwa anthu, kulemekezeka kwathu sikuli m'manja mwa anthu, koma mphotho yathu ili m'manja mwa Mulungu amene amatituma. Ndili kunena kuti luso lakulekanitsa zinthu limatukula anthu amene ali ndi mtima wakufuna kwabwino.